Thank you.
Hvað heldur að þetta hafi verið? Hvað var það? Það ítti bara upp úr liðinu. Já, það var þegar hérna. Þetta bara fram á kjöldsöðu. Þetta var öryggisjöldurum okkar sem lagði þetta braut. Svo er þetta. Jón sagði þetta geyma stóra nei hann að gróti parkingi hann til að stóra bílingi. Þú er frjós. Nei. Það bara einn. Mastur. Þarna Greta. Hliðar, hliðar.
Thank you.